Stories na antenie Radia Fest, a przed nami dylematy Freli. Razem z nami jest Frela Blue, czyli Ola, którą bardzo gorąco witamy. Dzień dobry. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, słonecznie i wiosennie. Tak, U was słonecznie też jest wiosennie. słońce i wiosna. Wyobraź sobie, że u nas też jest słońce i też wiosna. No ciężko mi się to wyobrazić, ale dobra, wierzę ci, bo wiesz, ciebie idzie wierzyć, nie? Ja. Dzisiaj, Olu, naszym tematem przewodnim będzie, no można powiedzieć, dla twojej rodziny coś wyjątkowego, czyli wyjątkowe święto twojej córy. Tak, mojej najmłodszej córy. Mhm. Moja najmłodsza córeczka Helenka dzisiaj właśnie skończyła 12 lat. O, no to życzymy jej wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, szczęścia, oczywiście, Tak, miłości dziękuję bardzo. i w ogóle wszystkiego A dobrego. ja się ciebie zapytam jeszcze, Ola, czy ty w tej chwili to jest Helenka, potem będzie Helena, a jak będzie po śląsku potem? Heidla? Nie, Nie. Heidla to jest Hilda. Ja, Lejna. Lejna. Helena to była już potem Lejna. Lejna. Tak. Zależy z jakiej okazji, prawda? Nie, no tak się ciotka Lejna ze Schwarzwaldu ją miał taką, wiesz jak, no. Nie, mi chodzi o to I o Lejna. to chodzi, aha, Lejna, no Marcin, to potem na urodziny dzisiaj. No. A my już dzisiaj na nią wołamy czasem Lena. Lena, o Lena, Lina, no widzisz jak to jest blisko, nie? Ja. I z tej okazji też wiemy, że przygotowałaś taki ładny limeryk dla Helenki. Tak, limerek dla Helenki. Potrafi robić śmieszne minki, lubi dostawać upominki, jest mądra, śliczna, towarzyska, wysportowana, zdrowiem tryska, no i ma dzisiaj urodzinki. No pięknie. O, a ja bym jeszcze tak dołożył, wysportowana, jednym słowem całomama. O, jak dziękuję, ślicznie. No proszę, ślicznie, no. A ona też jest taka cwaniara. Ja? Jak ją ona lubi długo spać, nie? I jak ją rano budzę i go wstawaj, słońce świeci, to ona mi go no i co mama, co mam robić? Fotosyntezę? No. No dobrze, Cała dobrze. Helenka. Czy z tej Albo okazji- tak? ostatnio stwierdziła, że jak przeczyta słownik, to jest tak samo, jakby przeczytała wszystkie książki, tylko w innej kolejności. A to powiedz mi jeszcze tak, zaspokój moja ciekawość. No oczywiście, fajny limeryk jak na urodziny dla dziochy, ale z czego się bardziej ucieszy? Z limeryku czy z gieszynku? A Gyszynk, oczywiście, że z Gyszynku, ale No. już dostała już Gyszynki. Ach, dostała? No, Ja, nie, bo to ty- tak teraz wyglądało, jakbyś ino na urodziny i limeryk sprezentował. Nie, ona dostała Gyszynk i jeszcze dzisiaj idziemy do kina. Prosto Aha. ze szkoły, odbieram te wszystkie dziołchy moje i jadymy do kina i na kolację. A także to będzie wy miała- tam w nim cały nadal. U nas tu nie ma czegoś. U nas jak masz urodziny, to w poniedziałek jest dzień wolny od szkoły. A No u was i- musi ani iść do tego- szkoły. Ona musi iść do szkoły, ja Nie, też nie, muszę że- iść do szkoły, bo jest poniedziałek, ale za to będzie 2 razy fajrować, bo roz dzisiaj w tym kinie, a potem z całą rodziną w sobota w ogródku. A, no to pięknie, to Będziemy rzeczywiście. grillować. Chociaż No o ja? tym, co mówił Grzesiu, Olu, to ja nie słyszałem, żeby ktoś miał dzień wolny, także od szkoły. Jak jest w dniu dzień urodzin. wolny, A no. to tak u Grzesia zawsze Tak, to było u Grzesia widocznie. było, tak. To my Jak się zadzwoń do Obajtka, to będziesz to się dowiesz. chodził zawsze na wagary, wiesz. To... No, a ja słyszałam o tej waszej statystyce, która mi dała do myślenia o tych kobietach, mężczyznach. Ja. Tam, I stwierdziłam, jak wygląda na odwrót ta statystyka. Czy jest też taka, która mówi, ile procent kobiet lubi kolegów męża z pracy, a ilu mężów lubi kolegów z pracy żony? Ja się Jest czepiasz, taka? ci powiem szczerze, Olu, naprawdę. Czepiasz się teraz. No właśnie, no właśnie. To też wychodzi 82%. Jak bliska strony, to jest zawsze 82%. Pięknie ci dziękujemy za te Dobrze, dylematy wam też. Freli. Ciekawe, czy prezentem dla twojej córy na przykład była jakaś tasia, bo teraz będą babskie tasie. Coś, czy inny był to prezent? Ona sobie życzyła elektryczną szczoteczkę do zębów i tak O. to dostała. No to, Ale nie ma w piosenki tasi o też można elektrycznej- nosić. Nie ma piosenki o elektrycznej stosyczce. Ale jest o na babskich przykład. tasiach. Dobrze, dziękujemy No. ci, Olu. Wszystkiego dobrego, Ja pozdrawiamy. wam też wszystkiego dobrego, pa pa. Babsko Taśka to taki mistyczny tobą. Tam wichajstry, a krąta
taki hobby dziobą. Kaj pomadki z bombonami się łonacą. Zapierona ani kluczów nie wymacą. Coś tam wciepna i we winkel durś mi flezie. Taszyn tuch tam wcisna i zaś jakoś będzie. Każda babka ma swój system w swojej tasie. Jak je cwano, to nikomu się nie asi. Śląsko baba ma fantazja jak MacGyver. Małe cangi, druty do pazurów fajne. A poradzi się w każdej sytuacji. Przy tym gryfnie się posłuży babskiej gracji. Bryle, krem, perfumy i świecznik na groby. Aspiryna, igła, nici i mózgowy. Do włosów lakiery, do paznokci tyż. Rajtuzy, chustka, a i do żikania krzyż. Cygarety, fajerceugi, tampon, nawet kombinierka, szkloki, keksy i blank inkrze cuda. Wojtlik znajdziesz i pieniądze, kaś tam zakamuflowane. Tu komórka, taż lampa, żadło z pudra. Opieradza ci, nie chytej się taśki, bo cię urze wciągnie piśnie. Wspomnij się to giździe. Na zakupy epa i bilet na bana. Dyć też batki i fuzekle mo na zmiana. A aparat też nie mo i muzyka co i gro. Z MP3, laptofona, wszystko zno. Mo w tej tasi gryfny filok i kalender. I też flaszka mo z gorzołką albo bimber. Apce i bidry i z czasem jak i piźnie. To i mało flinta kaś do kapsi wciśnie. Cygarety, fajerceugi, tampon, nawet kombinierka, szkloki, keksy i blank inkrze cuda. Bojtlik, motam i pieniądze, kaś tam zakamuflowane. Tu komórka, taż lampa, żadło z pudra. Opieradza ci, nie chytej się taśki, bo cię urze wciągnie piźnie. Wspomnij się to giździe. Opieradza ci, nie chytej się taśki, bo cię urze wciągnie